Diyos maray na hapon sa Indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pag-picture, pag-text, urog na sa laugang Santa Misa. Mantinirun ta po ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po kita para sa pagpabibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha,
pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurugan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, Diyos maray na hapon sa Indugabos mga tugang. Ngunyan, misa antisipada para sa ika-16 na Domingo sa ordinaryong panahon. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for Aliven family ni Sahara May Aliven. Thanksgiving for Mark Marceliana for being pre-registered for BS in Civil Engineering ni kahagadan ni Lola Mila. Thanksgiving for all the blessings ni Nika Bagasala. Pasasalamat man ni Christy Aklan, Princess Barnuevo, Marcelo Barnuevo Jr. and family. Thanksgiving for all the blessings received ni Lilia Garcia. For all the blessings received by Christine Garcia. Pasasalamat man kang Maloles family, Ryan Altavano and family, Agripa family, and Mendoza family. Espesyal na kahagadan for successful operation of Hermelina, kahagadan ni Mary Irene Malto, for healing and fast recovery of Emma Villanueva, kahagadan ni Jessica. Espesyal man na kahagadan kang Mendoza family, and for healing and full recovery of Ed Mendoza and Remy Masigan by the Mendoza family. Sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Efren, kahagadan ni Eva Flores, kay Elias, Josefa, Asinora, kang Silvino Nuiles family, kay Raul Constantino Jr., kahagadan ni Boy Yosala, kay Aurelio Sr. asin Leonila, kan Candano family, kay Arceli asin Victorioso, kan Malaka family, Jerome, kahagadan ni Peter, Leonora and Minda, kan Kinday and Mendiville family, kay Janet, kahagadan kang oldies but goodies, Albert, kang Dayandante family, Lizelle, kang Raguero family, sa kalag ninda Antonio, Lydia, and Eduardo, Moises, and Rosalina, kahagadan kang Sadile family, Osos, kang Maloles family, para sa kalag ni Ronald Joseph and Osos in Purgatory, kang Cano family, Osos asin sa kalag ni Ricardo, ni Ryan Altavano and family. Sa kalag ni Da Angel and Ricarda, Eduardo and Herminia, Alfonso and Teresa, Helen, Lemmy, Corazon, Alejandro Sr. asin Esperanza, kahagadan kang Mendoza family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon.
Kasabay kan sa tuyang mga personal na intensyon, ipamibita ang mga pamilya, mga paraoma, obrero, na apektado kan sigisiging pag-uran. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, sa kadakulan po kan sa tuyang kasiributan, si Jesus sa Ebanghelyo ngunya na Domingo, pinapagirumduman kita, napapagdanayon na yaon sa sentro ang mahal na Diyos. Pag ang Diyos ang ininot, masunod ang gabos. Puunanta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa ilo mga tugang, tanagasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos sa Angeles, asin Santos, asin sa ilo mga tugang, na ako ipamigdi sa kagurangan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awitan ta ang mamurawayon na Diyos. Asin sa daga,
mamibi kita. Kagurangnan, kaugayi an sa imong mga nasasangkuban, asin kahiraking padakula sa inda, an mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pag-utob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, si Abraham naglingkod sa tulong lalaki na nagsungko sa saindang tolda. Pinakakanya ang mga ini asin pinaglingkudan. Dangan ang mga ini nagsabi na pakalihis nin 9 na bulan, sinda mabalik asin an sa iyang agom na si Sarah, magkakaigwanin aking lalaki. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Duman sa may sagradong mga kahoy ni Mamre, nagpahiling an kagurangnan ki Abraham. Sa kainitan kan aldaw, mantang nagtutukaw siya sa may pintuan kan sa iyang tulda. Nagtingkalag siya asin nahiling niya ang tulong lalaki na nagtitindog duman. Sinabat niya tulos sinda. Nagdapa sa daga, dangan nagsabi, "Mga kagurangnan ko, kung nawilihan nindo ako, maghapit mo na kamo sa sakong harong. Andam ako sa paglingkod sa indo. Tuguti akong magkuaning tubig, tanganing makahanaw kamo kan sa indong bitis. Pwede kamong magpahingalo sa limpoy kang kaoy na ini. Dadarahan ko kamo, nindikit na kakanon, tanganing magbalik saan sa indong kusog. Pakatapos kaiyan, pwede na kamong magpadago sa indong paglakaw. Inunra nindo ako sa paghapit sa sakong harong, kaya tuguting paglingkudan ko kamo. Ika an bahala, an simbag ninda." Dali-daling naglaog si Abraham sa tulda asin sinabihan si Sarah, "Dali, kuhaan pinakamarahay mong arena, asin gumibo kanin dakol na tinapay." Dangan nagdalagan siya, pasiring sa mga baka, asin nagpili ning sarong matabang ugbo na baka. Dangan itinao niya ini sa iyang uripon na naghidali sa pagluto kaini. Nagkuaman si Abraham nin keso, asin gatas. Dangan an mga ini, asin an linutong karne, ipinwesto ninda sa mga lalaki na nasa sirong kang kahoy. Nagkakansinda, mantang nakatindog sa harani si Abraham. Dangan hinapot siya ninda, "Hain an agumong si Sarah." Nasa laog kan tolda, an simbag ni Abraham. Nagtaram an kagurangnan, "Pakalihis nin 9 na bulan, mabalik ako, asin magkakaigwanin aking lalaki, an sa imong agom na si Sarah." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan si Isayan, mag-ierok sa imong harong. Kagurangnan si Isayan, mag-ierok sa imong harong. An makinuyog-kuyog sa Diyos, sa gabos na bagay, asin nagigibo ning katanosan, an nagtataram ning katutuhan, asin dai nagbabalubagi. Kagurangnan si Isayan, mag
sa imong aron. Dai siya nagigibo nin maraot sa iyang katuod, ni nagdadara nin salang bareta, dapit sa iyang kataid. Ikinauungis niya ang mga isinisikwal nin Diyos. Alagad, ginagalangan niya ang mga may pagkatakot sa kagurangnan. Inuutob niya ang sa iyang panuga, anuman ang mangyari. Kurangnan si Isayan, makeero sa imong aron. Dai siya nagpapautang na may patubo, asin dai nagpapasuhol, tumang sa mayo nin sala. Ang nagigibo kan mga bagay na ini, dai nanggad matatanyog. Kurangnan si Isayan, makeero sa imong aron. Kurangnan si Isayan, mag-eero sa imong harong. Sa ikaduwang babasahon, si Pablo nagpahayag kan sa iyang hararom na pagtubod, asin dedikasyon sa pagharubay kan tataramon kan Diyos, asin paglingkod sa banwaan. Ang sa iyang kasakitan na tinitios para sa kamurawayan kan Diyos, asin kan sa iya man sa ng simbahan, tanganing si Kristo mapasatuya, asin maginyatong paglaom sa kamurawayan. Laom niya nakitagabos, mapabanal, asin maging maninigo sa paghampang kay Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, maugma ako ngunyan dapit sa sakong mga kasakitan huli sa Indo. Huli ta sa paaging ini, pinapadagos ko ang mga kasakitan na tinitios ni Kristo. Asin sa kong tinitios para sa simbahan na iyo ang hawak ni Kristo. Nagi akong surugoon kan simbahan, kan itaos ako nin Diyos ang trabahong ini para sa Indo. Trabaho nin paghulit kan bilog na mensahe nin Diyos. Ang misteryo na itinago niya sa gabos na tawo kan mga nakaaging panahon, alagad ngunyan ipinahayag niya sa iyang mga banal. Binuot nin Diyos na ipahayag sa sainda kung guraano kadakula sa mga pagano ang kayamanan kan kamurawayan kan misteryong ini. Ang misteryo iyo ini. Si Kristo nasa sa indong paglaom sa kamurawayan. Kaya ipinaghuhulit mi si Kristo sa gabos na tawo. Pinapatanidan sa katinutokdoan mi ang gabos sa bilog ming kadunongan. Tanganing ikaatubang mi sa Diyos, ang lambang tawo na tunay na banal ki Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus, asinan sa iyang disipulos, nagpadagos sa paglakaw, sagkod na nakaabot sinda sa sarong baryo. Sarong babae,
na angaran Marta, na nagpadagos ki Jesus sa iyang harong. Ini si Marta na may tugang na babae na angaran Maria. Nagtukaw si Maria sa may pamitisan kan kagurangnan, dangan nagdangog kan sa iyang katukduan. Alagad si Marta nasibot sa paglingkod, kaya nagdulok siya ki Jesus asin nagsabi, "Kagurangnan, dai ka nahihirak na pinapabayaan sana akong magtrabahong solo kan tugang ko? Pakisabihi man siyang tabangan ako." Alagad sinimbag siya kan kagurangnan, "Marta, Marta, nasisibot ka asin nahahadit dapit sa dakul na bagay. Alagad sarong bagay sana an kaipuhan. Napili ni Maria an mas marhay, asin daiiyan hahaleon sa iya." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kung sarong aldaw po, dalawon kamo kan kagurangnan sa harong, ano pong gigibuhon nindo? If one day Jesus visits you in your home, what do? Ipagluluto mo ba siya kan sa imong specialty? Matibay ka daang magsinigang, "Lord, muya mo ka ini?" Ano pong gusto mo maharang? Will you start asking the Lord questions about your struggles? Will you ask to take a selfie with Him, tanganing mai-upload tulos, mahiling kan ibang tao? Here in the Gospel, we have an experience of Jesus visiting people. Nadangog ta na nakidagos si Jesus sa harong kan magturugang. Familiar sa tuya ang mga ngaran ninda dahil ang tulong ini pigpuprosisyon. Si Marta, si Maria, asin si Lazaro. Lazarus is familiar to us because he is the man who was resuscitated by Jesus. Not resurrected, but resuscitated. Binuhay hali sa mga gadan, and these three siblings are close friends of Jesus. Every time po na maagi siya sa Betanya o Bethany, minahapit siya sa harong kantulong ini. Asin ini pong duwang magtugang na Marta saka Maria, parehong pig-welcome ang kagurangnan sa harong ninda, but in different ways. They were both welcoming, both hospitable, but welcomed the Lord differently. Si Martha, she was busy with many tasks of hosting, cleaning the house, preparing the food, busying herself in the kitchen. Kung may event, si Martha po ang logistics committee. She makes sure na mahusay ang gabos, tanganing makakan ang bisita, malinig ang harong. Pero inang tugang niya, ibang committee man ang naisipan na gibuhon, garo po siya program committee. Mas mahalaga sa iya ang content, ang message, ang speaker kan event. And so Mary, instead of busying herself with the sibling in the kitchen, chose to sit with the guest. Yaon sa kataid kan kagurangnan at the Lord's feet, listening to His stories and teaching. Sisay po sa duwang ini, ang pinakamarhay ang ginibong pag-ako sa kagurangnan. Nagreklamo po si Marta. Sabi niya, "Lord, tarami man daw po yan natugang kong patukaw-tukaw sana dyan sa kataid mo. Dahil lamang ako pigtatabangan digdi sa kusina. Iuyaman na garo, ta siya nang nagigibukan gabos. Samantalang sutugang niyang saro, patukaw-tukaw." Magayon ang simbag ni Jesus kay Marta. And this is very familiar to us. He said, "Martha, Martha,
You are anxious of so many things. Only one thing is necessary. Marta, napupurisaw, nahahadit kanin kadakol na mga bagay, saro sana ang kaipuhan. And we are interested in this response of Jesus because in the entire gospel, this is the only time na ang kagurangnan nagsabi na igwang sarong bagay na necessary. Are you interested? I'm interested. If the Lord says there is only one necessary thing, Lord, what is it? Tell me the only necessary thing so I can keep it every day. Sabi niya, Mary, your sister, has chosen the better part, and it will not be taken away from her. Pinili ni Maria ang mas marhay. Kaipuhan tapong sabuton, nadaipig sa sabi ni Jesus na mayong halaga ang paglingkod ni Marta. Importante pong maray ang pag-asikaso ni Marta sa kagurangnan. But He invites us, He invites all of us, that after we have worked so hard, we have to focus on what is truly essential, the only necessary thing. And again, what is it? To sit with Jesus, to be with Jesus, to listen to Jesus. This is the only necessary thing. Mga tugang sa kadakulan po kan mga gibuhon as in responsibilidad ta sa buhay. Ano daw po kung minauntok pa man kita during the day, tanganing sumilensyo, tanganing isipon, kun arin sa gabos na mga task ko, para ngunya na aldaw, ngunya na simana, what is the only necessary thing that I must not forget about? Sa orual daw kong pagkasibot, sa harungman, sa trabaho, sa eskwelahan, aram ko gabos po kita digdi busy. Nag-aasikaso kan pamilya, maluto, malinig, manipig, malaba, mamlansya, ma-exercise, makakan. May nag-iimbitar pa sa imo, madya makapi kita, alat lang, siin ko na isisingit iyan sa schedule ko. We are all busy people. Pero ang ultimo, solamenteng bagay na nung kadapat malingawan, iyo ining pigsasabi digdi sa Ebanghelyo, to be with Jesus. This is the only necessary thing. And how can we do this amidst our busy lives? How can we apply what the gospel is teaching us this Sunday? Mapuon po siyempre sa pagtaunin conscious effort na i-prioritize ang relasyon ki Jesus. Arual daw matagama po kita nin oras para sa pagpangadji. Kadaklan na beses, pag nagpupuunan daw, bako naman pangadji an inot tang ginigibo, ano po? Dapat ko ta na pagmata, an inot na sasabihon, Lord, salamat, buhay pa ako. Pero nalilingawan ta na yan, ano po? Pag matatapag aga, hain sa cellphone ko. Baka may nag-chat. I-check ko ang notifications, baka may nag-post, may nag-comment. I-check ta muna sa messenger, baka may nag-chat na importante. Nalingawan na sa pagpangadji, nakandai pa man kitang cellphone, iyo an iniinot ta. Have we forgotten to put God first? Assignment. Tomorrow when you wake up, we will put a conscious effort na diingo na hahanapon ang cellphone. Saradong na ang kamot, mapangadji. Kagurangnan salamat, buhay pa ako. Salamat sa aldaw na ini sa pagkakataon na mamuot giraray maglingkod sa kapwa. Day po pag-ubuso ng kusog sa trabaho, sa pag-adal, sa mga gibo sa harong, magtada pa ning kusog sa pagtapos kan aldaw, tanganing makapangadji, such that at the end of the day, tapagtapos kan aldaw, cellphone na naman ang kapot. Bago matapos ang aldaw, pipe pa ang scroll kung sain-sain ka na nakaabot, kung ano-ano ng videos ang nahiling, and then suddenly you realize you've fallen asleep. Nalingawan ng tapuso ng aldaw sa pangadji. And this involves a conscious effort to set it aside. Tama na kaini, tapos na ang cellphone, parang ngunya na aldaw. Can I allot some energy
to speak with the Lord. Dati-dati kan dai kitang cellphone ang ginigibutan nagi-examine. Bako lang kan mga kasalan, kundi kan sa tuyang mga naginibuhan na marhay. Examine is a Spanish word to examine your day. Kagurangnan, ano pong mga pagkukulang ko ngunya na aldaw. And so you begin with the morning until the evening. Pero bako sa na pong sukaratan na naginibo, ano po? Kulang po yan. Do not just examine what sins you committed. A healthy Christian also pays attention to the good you have given. Anong marhay ang naginibo ko ngunya na aldaw? How am I improving in my life? Takunday po kitang monitoring kan pagtalubo ta bilang Kristiyano, baad po garo kita water liling nagpapataw-pataw, dai nag-i-improve, dai nagtatalubo bilang disipulo. Kaya bago magpikit sa banggi, makapagpanguros pa lamang, makapagpasalamat sa Diyos. Malingawan mo na ang gabos, bako sana ang pagpasalamat sa Diyos. Dahil, pag nagbubutas po kita sa pangadji, dyan lugod kita minapuon magluya. You are testimony, you can testify to this, na pag nagbubutas po kita sa pangadji, iyo po lugod ang pagpuon kan pagruro, kan buhay. Ano po? When we forget to focus ourselves in the Lord, we forget that He is the center, that He weaves together every fabric of our life. Therefore, this is the message of our gospel this Sunday. Never neglect your prayer life. Don't be so busy that you forget God. Rather, be so busy with God that everything else falls into place. Kung natatawan mo nga nin oras ang pakipag-ulay sa mga katrabaho, kung nakakapag-exercise ka, kung nakakapag-adal ka, nakakabasa kan mga paborito mong basahon, nakakahiling kan favorite mong soap opera, dapat igwaman oras sa pagpangadji. Mangadji kita sa misang ini, na marumduman tang pilion pirmi ang pinakamarhay, the only necessary thing. Kagurangnan, pagirumdumi kami, aro aldaw, na dai makalingaw na magtukaw sa taid mo, magsilensyo, magpasalamat sa imo. This is the only necessary thing. Tindog po kita, simbagunta ang tataramon kan Diyos, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos ang nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo, Iberen Maria asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa God sa kagadan, asin ilunubong, asin kang ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tookan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, asin kahadean ni daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagulangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama, asin sa aki, siya kaiba kan Ama, asin kan aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ni pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ning mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagtiripon kita ngunyan na Domingo, tanganing magtukaw sa kataid ni Jesus. Sabihon ta sa iya ang satong mga pangangaipo.
Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging bukas sa pag-ako kan mga daing eerokan, asin mga nalalagalag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing siring kay Maria, piliun niya to ang urog na marahay na gibo, asin akon si Jesus sa satuyang puso asin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nasisibot sa mga minalipas na bagay, makanood na magpahalaga sa maludok na paghimate sa mga tataramon kang Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, mamatean ang nakakapaumay na kapangyarihan ni Kristo, hulikan pagkamot asin pagtabang kan sa indang mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadan sa pagtubod, mag-erok sa harong kan kagurangnan sa kodpaman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumuntan sa tong mga personal na kahagadan, pati ang mga tawong pinangako tang ipagpapangadji. Langit nun na Ama, sinubol mo an aki mong si Jesus, tanganing ipahiling sa mo, ang dalan nin buhay na daing kasagkoran. Lugod danay misyang akuon sa samuyang buhay, asin tawan siya nin lugar sa samuyang puso. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sa sarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot, pagkakaiba kan mga dulot susug sa tugon, ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkuban mo. Asin pabanala kan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel, tanganing an idinulot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga aki, na harayong isiniblag sa krimen nin kasaklan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad,
Para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunongan, mamidbidan ang simbahan, hawak ni Kristo, templo kan Espiritu. Kaya kairiba kan koro nin angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asin ang gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Carmen, kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Santa Marta, Santa Maria, San Lazaro, asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo.
Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo ni Kristo sa saiyang mga amigo. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga saklan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga amigo ni Jesus, magpatinarauhan po kita nin katuninongan.
Uya si Jesucristo, ang sentro kan sa tuyang buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po kita para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesukristo sa muyang tugang, asin ang kalayo ni pagkamuot na pinalaad kan banal na Espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na di kami mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, na pakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan ni langit, ang siring nga biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin ang tinukduan mo kan mga misteryong langit nun, gibuhang makabalyo, hali sa daan, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi sa mga announcements. Ang satuya po unya na second collection para po ini sa pagmantinir ka mga pasilidad kan satuyang simbahan. Ang natipon yato sa mga misa kan nakaaging Sabado, asin Domingo, nag-abot po sa 36,364 pesos and 50 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot sa 4,314 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,890 pesos and 15 centavos. Sa masunod na Domingo, Hulyo 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sain i-offer ta po ang satuyang tada canister sa offertory. Siring man ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese nin Legazpi, magkakaigwanin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa Pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kan nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maawot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawot mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Tulong anonymous donation, 500 pesos each. Magalyon and Padre Family, 5,000 pesos. John Javier Perez, 900 pesos. Ian Miguel Amaranto, 400 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indugabos, sa mga lingkod kan liturhiya, pati sa satong online community. May you have a restful weekend. Tanganing paglaog kay ning bagong simana, siring ki Marta mahigos, siring ki Maria mapinangadjion. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ninda Santa Marta, Santa Maria, asin San Lazaro, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magrani ki Jesus sa arualdaw. Salamat sa Diyos.